Yes. Ah, abanto baminto abagosia ase mwabeta, oyo nokiondo omino korwa Ndizi TV. Gaki ase ogwancha kwaino. Soa YouTube, like, subscribe and share. Naende? Bagende iga aria ase Facebook page, like, share and comment. Mo- You like and share and comment. Mokumire oyo Nyarangi natomeretwe korwa sobo mama. Oyo nere bang'eire. Bono kanya gotobwati gotobae ebinto ebiya bioka. Abwe. Inche okorangeria? Okoboa nki ekebe tata gaki? Naki okondangeria buna engoko iga? Aya na omanyete nakobwatire korwa maate ogotara bwango bobe. Nki bono otaete gontebia? Orakwane na omonto gaki baba. Buna ore buya igo otagete go ng'aki ng'aki ogechire iga. Naki bono okondangeria iga? Inche narakororire nabuga ngokwanire ero ninkomanya. Abanto komanyana tari bobe. Teba bono bwango ng'ende, mbwango nakoenda gochia. Igo ng'a buna bwairire iga mbwango ore ng'ai ogoika egetinga oraike buna. Mbwango onde baba abanto mogochia moino iga iga. Oh, kumbe aye nomochokoro bwa omotureti mani. Eba. Igo saii ng'ai ogochia. Abwo ngogoikia aye ase gware goika, onye tori kogenda. Baba abanto mogochia rogoro iga iga. Ng'ende eminyoke ndete egetunguo na echumbi. Igo nora. Nkogenda ande, igo igo naro tiga ndaraminyoka igo, ndaramoretere oboo echumbi eywo na egetunguo, lakini nkogenda ande. Oh igo mambia ndatare iga tigokonyora? Yaya tori konyora tari naki aye otagete bwango ng'ende nkonyoria ore naende ndaise aba ase kogechiwa. Ah, inche nokiondo nkorokwa. Nkamata aria endugu yakabere omobunge oyio osirete, igo nimanyekaine amo igo onye gokora nabo agogotebia ng'a inche noyo igaa. Aye rende naki okorokwa? Inche Nyanchama. Nyanchama, oo aye nomwana eskimu rogoro momete. Abana ba eskimu babaya. Iga nomuya ndoche. Ee, omanyete naende omochie oito, korwa kare abanto bakanyomire korwa eskimu rogoro. Nekemanyererio. Naende nakorora iga amanyinga ang'ake iga, naki nakobwatire iga, torora ng'a nomonto omobende. Ekiane. Nere nare korwa mogondo, ntaresibi bado lakini Aye tori bobe. Tori bobe. igo Mbuya ore. bono kware gwancha rende toraika naye nkomanie omochie. Ase eng'encho baba ntoma gochia rogoro iga aria, eduka tiga aye ng'ende moretereeee echumbi eywo na egetunguo, lakini rende togonkoberani gaki, onkobe aye, oragore nonya na echae iga. Karatiga amang'ana echae nabo tokogamba, nataka ng'a gokoirera omong'ina ebitunguo na amachani aywo ogoteba, togende nkonura monye omochie, norara kabere gatato omanye kogenda seino, mbobe orarore gaki. Omotongo okore ore egasi lakini, yantomerani rero iga naende ontebie gaki inche kore ase seino. Nakogechi. Yaya, Yaani yaani ntori amo yaani. korara timineti ng'a nkende togochi gokora baba. Yaya, yaani igo inche igo na inche igo narora ng'a naki, korara tari bobe lakini rende, gaki ntomerane rero naende ontebie inche korara mino. Tari ng'a okorara yaani tari ng'a igo nkende togochi gokora baba. Inche nainche tindateba ng'a nkende, lakini bono igo gaki mbuya ogontebia. Bono okorara. Togende aye, torare agende aye, ase eng'encho gaki baba naende tintageti naende baba ange tochi inche no bono baba aranserie igo bono noche onyore. Bono tagogoseria kera namaete nabo okomotebia ng'a ninche. Yaya omanyete ayio tari masikani, masikani aya taratoka abwo tiga aye togende. Ong'wesie ebinto ebio, lakini naende tokogora echae bono echae ya obotatu echae isano. Omanyete naende, oise kongora nonya na echae nere ase nabo nkorora ng'a nabo oranyare yaani, orang'orokie ng'a naye rende omonto omosacha iga, orangore nonya na agachae iga. Echae yoka iga? Eeh echae na erindasi, amandasi ndarie amake iga, nonya natoiga gose ane. Mandasi atatano iga nario naro okoroka amake baba. Amang'ana echae takoa obwoba eh, pressure eratire bosa eh, amang'ana ebinto bi'ense kwanza echae aye goteba echae eh, oteri gese omoisia oria asinyire komomanage eh, management yamosinyire pi eh, nonya inche mbangete ko kogora hoteli eria. In fact na omonto naye nkorigia nkonyora omonto ndabeke aria amanage hoteli eria, manye konyegora. Bono aye tong'ea kogora echae saii toroserie omonto onde efaida ribaga ogo ogotiga togore hoteli omanye kong'ea konywa echae oo eh. Echae rende timanyeti korosia, nimanyete korosia Ase naki naende baba nagotebia nkomo toendeka. anchete ekero nkomoroseria echae sana. Eh. Togende aye rende, inche nabo nkokoroseria echae bonchande teiyo, ntoraragende ntoraragende aye. Torareirire baba ebinto ebio, tomanye kogenderera gokwana amang'ana aya. Aye tiga tora genda aye nabo okorwa kende iga echae yaku tonya koria iga na amandasi, tokona kogamba amang'ana aywo aye onya gokorengerera. Aba tori gokwana bobe lakini tiga togende naro. Inche na omonto omoremu omanyete. Echae ere engiya kwanza onyore echae esoe, aah lakini omanyete inche mandasi tegocha ang'asera, ebitunguu bono ebitunguu mbiya. Omanyete intwe twensi tokorosia ebitunguu seito lakini amandasi naro totari korosia. Lakini mama nang'igereti korosia amandasi. Exe, mbuya iga? Ngatega mondoche. Aba na abanto banka. Bansigete Ndoche bobe. mbakomanyete. Bang'ebereiri mbori obwemusie, neri ng'angete. Gaki abanto mbakokomanyeti abange. Rora buna baria bakona gokweta gotorigereria. Bansigete bobe, mbuya iga? Ngatega mondoche. Bakona gotorigereria. Eki ne chikura.